Kawéntenan pasraman kapercaya prasida nyaga kelestarian budaya Bali. Antuk punika pemerintah kaaptiang prasida nureksain pamargin pasraman ring désa-désa, mangda dana sané kamedalang sayuwakti nyihnayang pamikolih. Pangurati budaya sapisanan praktisi pendidikan Nyoman Sarjana dahat cumpu yéning budaya Bali sayan rarat ring tengahing yowana saha patut kapikayunin. Kawéntenan pasraman mangda katangiang malih. Lalapan antuk kawéntenan pasraman prasida ngicén pendidikan karakter majeng para pamilet pasraman. Sané taler dahat mabuat wantah prasida kanggén genah ngicén panguruhan indik kabudayan Bali, mangda budaya ring Pulau Déwata nénten sayan rarat. Nanging manut Sarjana, pemerintah mangda nénten ngicén wantuan dana kémanten majeng pasraman, nanging panureksan mangda taler kalaksanayang, mawinan para yowana taler ngamolihang pendidikan non akademis sané ngutamayang seni budaya Bali. Saking seselah sané kalaksanayang salami puniki, pamargin pasraman kilat ring para sisia kakantenang sampun ngraradang. Manut Sarjana kabuatang inovasi ring pamargin pasraman sané kalaksanayang rikalaning libur sekolah. Itu harusnya bervariasi, bervariatif, tidak monoton. Sehingga harus dibuatkan program, misalnya sambil bermain, jadi tidak mengacu pada sesuatu yang harus dilakukan dengan konsep-konsep pemerintah. Tapi yang paling penting adalah bagaimana apa yang digemari oleh anak-anak itu, itu yang kita kembangkan. Itu salah satu trik untuk supaya pasraman kilat ini kembali menjadi ketertarikan daripada terutama anak-anak SD, SMP, dan SMA. Dan mungkin di sini perlu dari pemerintah juga memberikan acuan, terutama mungkin dari Dinas Kebudayaan. Sarjana ngwewehin yéning kabuatang, pemerintah mangda taler makarya lomba pantaraning pasraman, mangda pasraman sayuwakti prasida nglimbak saha mapikolih. Jaya Kesuma, Bali TV.